Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Егер сіздің хал жағдайыңыз нашарлап, дертіңіз ұшығып кетсе, емханадағы әдеттегі кезекті күтпей, Сенім клиникасының дәрігерлерін өзіңізге ыңғайлы уақытта үйге шақыруға болады. Толық ақпарат үшін 53 00 53 номеріне хабарласыңыз. Поэзияны сүйетіндер үшін тамаша жаңалық Ақтөбе Балтық романтикасын күтуде. Жұмановтар әлемі сахнасында 8-ші қыркүйекте Вадим Ава сізге өлеңдерін оқып бермек. Оның жанында қолдаушы ретінде тамаша джаз пианисті, импровизатор, композитор Херман Красильников болады. Әдемі әуен жасау үшін музыканы қажет етпейтін тұлға. Біз қалай тыныс алып демалсақ, ол дәл солай сахнада өнерін көрсетеді. Қалып қоймаңыздар. Құрметті көрермен, қаламызда қозғалмалы хайуанаттар бағы, жануарлар әлеміндегі арыстандар, жолбарыстар, түлкілер, маймылдар, құстар және көптеген экзотикалық жануарлар назарларыңызға ұсынылады. Балалар үшін ойын алаңдары мен түрлі әткеншектер тағы бар. Өтетін орны Керуен Сити сағат 10:00-ден 23:00-ге дейін. 42-тің 7-сі мен 8-і Ақтөбе қаласындағы Мартук ауданының туған жерім акциясының аясында бағдарламалы күндер өтпек. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында суырып салма ақын Тәңірберген Молдабайдың 160 жылдығына арналған театрландырылған қойылым орталық базарда көрсетілмек. Сонымен бірге көптеген шаралар қала бойынша ұйымдастырылады. Өткізіп алмаңыздар. Локомотив тізгіндегі киноға көңіл аударайық. Планета зверей киносы. Сайқы мазақ болып жұмыс істейтін кейіпкер қиын жағдайға тап болады. Оның анасы денсаулығына байланысты ауруханаға жатады. Ал оның қалтасында бір тиыны да жоқ. Кенеттен бәрін өзгертуге мүмкіндік пайда болады. Ол жұмбаққа толы кемеге шақыруды қабылдайды. Онда бүкіл әлемнің адамдары құмар ойындар ойнауға жиналған. Өмірін түбегейлі өзгерту үшін басты кейіпкердің бір түні бар. Фильм «Шатырман» бір кездері үрейге толы сәттерде жоқ емес. Қалып қоймаңыздар. Мы все здесь не просто так. Ты что, хочешь сдаться? Назарларыңызға ертенге арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мәртік ауданында ауарай күнді 20, түнде 6 градусқа дейін жылайды күн болыпты. Алғадасына бағанасы күндіз 19 градусқа дейін жылайды, түнде 7 градус көрсетеді күн болыпты. Хромта ауданында ауарай күндіз 18, түнде сынап бағанасы 6 градусқа дейін жылайды, жауын шашын күтілуде. Бадамшадасына бағанасы күндіз 17, түнде 6 градус көрсетеді күн болыпты. Алшалқар ауданында сынап бағанасы күнді 22 градус көрсетсе, түнде 11 градусқа дейін жылайды, жауын шашын күтілуде. Асқазан ішек жолдарын тексеруге қорқып жүрсіз бе? Мұндай болса, сізге Сенім клиникасы мұндай тексерісті наркоз арқылы өтуді ұсынады. Клиникада тексерістен өткен дәрі-дәрмектер қызметтен соң демалатын арнайы бөлме бар. Барлық қызметті тәжірибелі дәрігерлер көрсетеді. Толық ақпарат үшін 53 00 53 номеріне хабарласыңыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Көріскенше, күн жақсы. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.